Hola, ¿qué tal? Hoy día haremos un tutorial de cómo hacer una fogata. Lo principal es el fósforo o puede ser un encendedor, depende de lo que tengan al alcance. En este caso yo voy a usar fósforo. Lo segundo principal es la madera. Por lo general, en los cerros se encuentra madera, puede ser más seca como esta. Lo más recomendable es madera puede ser de eucalipto, pino. Espino es lo más recomendable porque es como, mantiene más el calor. Lo segundo mejor es el litre. Lo segundo que vamos a usar es papel. En este caso yo voy a usar papel porque no estoy en el cerro, pero si estuviera en el cerro podrían ocupar yesca o palitos de ramas. Por ejemplo, no sé, la ramita de lo que se llama michay es muy efectivo para encender el fuego. Las ramas de espino igual. Por lo general la yesca también se encuentra en las partes de los espinos. Tienes como una tipo así como barbita, se puede decir, y eso se ocupa para encender fuego. Bueno, también es recomendable, si ustedes van a hacer fuego, por ejemplo, cruzar palo, al dejarla armada, siempre por lo general se ponen rocas alrededor. Pero en este caso, como es cemento, no es necesario. Por ejemplo, en las zonas de cerro sí se debe ocupar porque son cortafuegos. Bueno, para armar la fogata lo principal es mantener una forma unida, así evitamos que el calor se disperse. Como ven, la leña gruesa va abajo. Lo que va arriba siempre son los palos finos, ramitas, etc. ¿Por qué? Porque así los palos de arriba, que son más finos, tienen más tendencia a prenderse rápido. Entonces van prendiendo los de abajo. O puede ser al revés. Por ejemplo, puede ser que yo ponga el papel abajo de dos palos gruesos, pero la base la deje igual con palo grueso y vaya poniendo palos más finos hacia arriba. Como pueden ver, así se debería ver la fogata. Ahora vamos a proceder a encenderla, para que vean la efectividad del método.